Filipino words for family with English translation. Nuclear family. Pamilya. Family. Pa-mil-ya. Pamilya. Mag-anak. Family. Mag-anak. Mag-anak. Tatay, father. Tatay. Tatay. Nanay, mother. Nanay. Nanay. Asawa, spouse, husband or wife. Asawa. Asawa. Magulang, parents. Magulang. Magulang. Anak, child. Anak. Anak. Mga anak, children. Mga anak. Mga anak. Kuya, older brother. Kuya. Kuya. Ate, older sister. Ate. Ate. Bunso, youngest child or youngest sibling. Bunso. Bunso. Kapatid, sibling. Kapatid. Kapatid. Mga kapatid, siblings. Mga kapatid. Mga kapatid. Kapatid na lalaki, brother. Kapatid na lalaki. Kapatid na lalaki. Kapatid na babae, sister. Kapatid na babae. Kapatid na babae. Extended family. Kamag-anak, relative. Kamag-anak. Kamag-anak. Mga kamag-anak, relatives. Mga kamag-anak. Mga kamag-anak. Lolo, grandfather. Lolo. Lolo. Lola, grandmother. Lola. Lola. Lolo at lola, grandparents. Lolo at lola. Apo, grandchild. Apo. Apo. Mga apo, grandchildren. Mga apo. Mga apo. Tito, uncle. Tito. Tito. Tita, aunt. Tita. Tita. Pinsan, cousin. Pinsan. Pinsan.
Mga pinsan, cousins. Mga pinsan. Mga pinsan. Pamangkin, nephew or niece. Pamangkin. Pamangkin. Mga pamangkin, nephews and nieces. Mga pamangkin. Mga pamangkin. Pamangking lalaki, nephew. Pamangking lalaki. Pamangking lalaki. Pamangking babae, niece. Pamangking babae. Pamangking babae. Biyenan, parent-in-law. Biyenan. Biyenan. Biyenang lalaki, father-in-law. Biyenang lalaki. Biyenang lalaki. Biyenang babae, mother-in-law. Biyenang babae. Biyenang babae. Manugang, son or daughter-in-law. Manugang. Manugang. Bayaw, brother-in-law. Bayaw. Bayaw. Hipag, sister-in-law. Hipag. Hipag. Salamat po. Thank you for listening. Thank you for watching.